Tripura Indigenous Student Federation rao tini yo memorandum submit khe ou, Inspector of School at Panisagar ni bung bai kauma rao ma pho no salai ou. Aro bai nrao nai ye tong di, tma tma brao nangmo kau sa abo rao khnalai na. Kau ya phaiphi ou, chung TISF Tripura Indigenous Student Federation, chini bubagra bai keha songothon kharimo ni student wing se. Tini oro chung Inspector of School Panisagar wo deputation keha rilai ha. Deputation ni main bisoy hing khe, jemon taoh wo TBSE yo, TBSE bai CBSE school wo matric hing khe higher secondary question paper no Bengali bai print khemo, abo no chung naisleh mi kau ya, arpho chung Roman script bai hing khe taohsa kaham khe de ong no, hing khe ong se ong nai nang Roman script bai, ma hing khe saoh ni nouhkhong wo ma tong ma nang abo le saoh se si ou, being le si ya, abo ye Roman script bai hing khe chung chini satro rao pho comfortable mane soinai pho klái, hing khe porenai pho no klái. Hing khe abo ni khui ye chung tre five six demand tong ou, ro Panisagar, Dharmanagar eba ro Damsara locality ni ong ye. Chini ADC area wo college kroi. Asuh bosor bosor lai thanng phai ha, sorkar bo slái slái no. College keha pho mai ya ADC area wo. Chung ro Panisagar khemo, Dharmanagar khemo no naisleh mi kau phung ya. Chini ADC area wo bo college keha tong khe chung bsa sujuk ong nai. Chini brouh adali nouh bara tongmai ya, chal thanngmai ya, ma bangma se class 12 jora pore khe nouh wo tong thanng nai. Abo jama rao ong bai ye chung college keha demand khe ou, chini Damsara area wo, Damsara Khedasara, abo area wo college keha ong nai ong thou. Hing khe Dharmanagar wo pho chini brouh bangma pore nai, school wo pho BB institution rao pho tong ou. Brao pho ye boys hostel, girls hostel pho keha nang ou. Ma mi khe brao pho nouh bara tongnai kosto, hing khe rangkho poicha pho kaya wo tong ou. Hing khe chini Damsara wo school tong ou, higher secondary school bai high school. Aro master se kroi. Master kroi, satro le gbangma, master khe kroi. Maumi akhe ong mi hing khe government rao chung no neglect khemo se klái ou abo. Education minister le sa ou, appointment le bangma no, recruitment le khe ha teacher. Maumi aro le school master kroi phi. Master tong ou asto jona, class khebu, class 10, hing khe KG 1, KG 2 phi ou. Abo dei khe rong bai ye. Khe chung master no dai aro recruitment khe implement ong thou, hing khe tre bangma chung demand pho khemo tong ou, abo rao le yakgu asuh enclose khe si ya. Tre buskang kau khe chung tini yo IAS bai malai ha, bung chung bai no kama khe cooperation pho khe ha, hing khe chung pho khakchang, bo dei khe keha officer rao chung no sujuk subida ri ye, kau no respond ri ye, kaham khe chung no buskang bung bai pal samung kaham khe tangma, eba bini education department line no chung no pho keha brekhe satro bai ye sujuk khe mai no, abo rao no nai ye chung bung bai kau salai ha. Asuh no hing khe khakchang ha joto no.